الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Para rabu sadhâjâ, nyara kita bersama-sama syukur dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana kita selalu mendapatkan gujuran rahmat, nikmat, ma'unah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa beraktivitas, khususèpon bisa hadir ka tempat pengajian ka'ènto sè biyasa rutin sabbhân-sabbhân bulân. Moghâ-moghâ sadhâjâna apa yang kita lakukan ollè ridha dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èghânjhâr ibadah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sadhâjâ pangabdhiyân kita moghâ terkaraddhuwâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sadhâjâ, kita senantiasa selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. È ka'dimma pon, è ka'dimma bisaos, bân kadhi ponapa bisaos kabâdâ'ân, kita selalu mendekatkan diri dan menjadi hamba Allah dengan yang sebenar-benarnya hamba. Yang kita sulit itu kita menerjemahkan nilai ubudiyah, para rabu sadhâjâ. Makanya, al-abdul haqiqi huwa alladzi wujuduhu lillah la li ghairihi. Hamba yang sebenarnya hamba itu betul-betul untuk Allah memang. Jadi segala tindakan, segala perbuatan semata-mata untuk Allah itu. Nah, itu al-abdul haqiqi. Bahkan bâdâ ulama adhâbu, "Al-ubudiyah an takuna abdahu fi kulli hal, kama annahu rabbuka fi kulli hal." Penghambaan yang sebenarnya itu manakala Anda menjadi hambanya Allah di dalam setiap keadaan, sebagaimana Allah menjadi Tuhan kita pada setiap keadaan. Jadi tanpa batas hamba kita, penghambaan kita, nilai penghambaan kita kepada Allah tidak dibatasi oleh tempat dan waktu, para sadhâjâ. È ka'dimma bisaos tetap menjadi hambanya Allah dan mencerminkan nilai-nilai ubudiyah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, ka'dinto. Mangkana dhân kaulâ è sa'at mangkèn terro maosa kètab nerrossaghi pangajiân ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, "Mata razaqaka ta'ah, ay imtisalal awamir wajtinaban nawahi, fi zahirika wal ghina, bân kaya bihi kalabân Allah anha dhâri ta'at, bi alla tarkan kalabân ompamana ta' condong sampèyan ilaiha dâ' ka ta'at fi naili matlubika è dâlem ngaollè ponapa sè èsoppèrè sampèyan, bal ta'allaqa bahkan aghumantong qalbuka atèna sampèyan bi maula kalabân Pangèran sampèyan, wa taghibu bân samar sampèyan an kulli syai'in dhâri sabbhân sèttong-sèttong siwa salaèn Allah, fa'lam maka onènga sampèyan annahu saongghuna Allah qad asbagha ongghu nyampornaaghi Allah alaika ka attas sampèyan ni'amahu dâ' ka bânnya'-bânnya' nè'mat Allah zahiratan halè nè'mat zahir. Wa hiya dhinèng zahirah tilka ta'at, ka'dinto aropa'aghi ta'at, wa batinatan bân nè'mat batin, wa hiya dhinèng batinah ma'rifatuka onènga sampèyan, allati aujabat yang bisa mewajibkan apa ma'rifah laka dâ' ka sampèyan al-ghibata dâ' ka ghaib anha dhâri ta'at, wa adami ru'yatiha bân tadâ' ngoladhin ta'at. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ, manakala Allah telah memberikan rezeki kepada kita berupa ta'at. Rezeki ka'dinto non bâdâ macem dua, ada material, ada non material. Kalau yang material pasti Allah berikan semuanya. Yang namanya manossa makhluk atabâ sè odi' mesti èparèng rezeki bân Allah. Pasti ara bisaos. Bân ponapa bisaos makhluk rajâ kènè' bân rejhekkè ghellâ' la ka racem-macem, para rabu sadhâjâ. La pasti èparèng rezeki bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon rezeki sè aropa'aghi rezeki immaterial, rezeki sè aropa'aghi rohani, la ka'dinto èlè-pèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhi rezeki èlmo, akadhi rezeki iman, akadhi rezeki hidayah, akadhi rezeki bisa ibadah dâ' ka Allah. Ka'dinto rezeki jhughân, para rabu sadhâjâ. Dhâddhi, sè èkoca' rezeki ka'dinto ma yuntafa' bih, sesuatu yang berguna pada kita, yang bermanfaat pada kita, para rabu sadhâjâ. Nah, ka'dinto, lamon Allah aparèng rezeki kepada kita berupa ta'at, artèna ngalakonè ponapa sè èparènta bân ajhâuwi ponapa sè èlarang, wal ghina bihi anha, bân ampon kaya bihi kalabân Allah, kalabân Allah anha dhâri ta'at, berarti Allah betul-betul telah memberikan nikmat zahir batin, para rabu sadhâjâ. Wal ghina bihi anha, ka'dinto artèna è dhâlem ibâdâ ghellâ' abâ' bânnè kaangghuy kapentingan abâ', para Ustaz. Bâdâ kan orèng ibâdâ ka'dinto kan kapentinganna abâ', abâ' terro salameddhâ, abâ' terro jhâjâ'â, abâ' terro tèngghi dârâjhât è ajunanna Allah neng sowarghâ. Kan berarti ka'dinto kapentinganna abâ', para Ustaz. Kapentinganna abâ' ka'dinto. Ya, ka'dinto orèng sè ibâdâ semata-mata ta'abbud. Ka'dinto kora tahqiqan lil ubudiyah wa qa'iman bihaqqir rububiyah, anyata'aghi abâ' sebagai hambanya Allah dan alaksana'aghi dâ' kawâjibhân abâ' dâ' ka Allah, para Ustaz. Ka'dinto. Mangkana Muhammad bin Sirin pernah adhâbu, "Engko' lebbi senneng alako shalat dua raka'at ètèmbhâng maso' sowarghâ." Oh, maso' ka'dinto. Mon maso' sowarghâ tang kabhutowan engko', mon abhâjâng kan kabhutowan Allah, semma' ka Allah, kan ka'dinto ca'èpon. Dhâddhi, tidak ada kepentingan abâ' dhibi' ka'dinto, para Ustaz. Ibâdâ murni kaangghuy, ya, tahqiqan lil ubudiyah. Wa qa'iman bihaqqir rububiyah, anyata'aghi abâ' sebagai hamba, bân abâ' alaksana'aghi dâ' ka kawâjibhânna abâ' dâ' ka Allah, ka'dinto, para Ustaz. Tidak ada kepentingan tèndhâ-sètèndhâ, ka'dinto malarat, para Ustaz. Ka'dinto malarat. Mangkana kadhâng orèng ibâdâ karna tako' ka naraka, bâdâ orèng ibâdâ karna terro sowarghâ, bâdâ ibâdâ karna terro ollè ridhâna Allah. Ka'dinto nihil sadhâjâna ka'dinto. Ta' teppa' mongghu orèng-orèng sè cèddhâ ka Allah. Ka'dinto. Nyamana thalabul a'wad, ghi' mènta ghântè, mènta bâlessan, mènta bâjârân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto. Orèng sè ibâdâ ongghu murni ibâdâ, tadâ' kapentingan pan-ponapan. Ghi' malarat ka'dinto. Mon bâ' ibâdâ karna ridhâna Allah, kan berarti nyembâ ridha, ca'èpon ulama. Mon abâ' ibâdâ ka Allah kèng polana terro sowarghâ, kan berarti nyembâ sowarghâ. Jhâ' sakènga tadâ' sowarghâ, tantona abâ' ta' semangat kaangghuy ibâdâ. Lah, ka'dinto. Karna Allah sèttong dhâbu, "Faman azlamu mimman abadani li jannatin aw narin." Sapa orèng sè lebbi zalim ètèmbhâng nyembâ ka engko' karna sowarghâ bân naraka? "Lau lam akhluq jannatan wala nar, alam akun laka ahlan lil ibadah." Jhâ' sèngko' ta' aghâbây sowarghâ bân naraka, bâ' ta' pantes engko' èsembâ, bân dhâbuna Allah, para Ustaz. Dhâddhi orèng nyembâ karna sowarghâ bân naraka, ka'dinto mongghu orèng sè pon dâpa' dâ' ka Allah, ka'dinto tercela. Mangkana bâdâ dhâbu, "Hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin." Ghus-bhâghus orèng bhâghus, bâ'-jhubâ'na orèng sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mon abâ' ibâdâ karna Allah, terro sowarghâ kan bhâghus, ongghu. Tapè mongghu orèng sè semma' ka Allah, ka'dinto kan pon jhubâ', ka'dinto. Berarti bâdâ kepentingan kaangghuy abâ', berarti ka'dinto. Ya, ka'dinto. Mata razaqaka, kapan aparèng rezeki Allah ka dâ' ka sampèyan, at-ta'ata, dâ' ka ta'at. Ka'dinto lè-pèlè, para Ustaz. Sè èparèngè rezeki ta'at, sè èparèngè rezeki iman, hidayah, inayah, taufik, ka'dinto lè-pèlè. Lakar kabulâ-kabulâna Allah, sè jhât lakar èkasokanè bhâghus Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon urusan dhunnya, bahkan orèng sè ingkar ka Allah ètotta' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng kafir bahkan ètotta' bân Allah rejekkèna, para Ustaz. Tapè mon rezeki sè aropa'aghi rezeki secara maknawi, iman, hidayah, taufik, ka'dinto malarat. Lakar kabulâ-kabulâ Allah, sè jhât lakar tartanto ka'dinto, lakar jhât sè èpèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto. Mata razaqaka, kapan-kapan aparèng rezeki Allah ka dâ' ka sampèyan, at-ta'ata, dâ' ka ta'at. Ai imtisalal awamir, artèna alaksana'aghi bânnya'-bânnya' parènta, wajtinaban nawahi, bân ajhâuwin bânnya'-bânnya' larangan, fi dhahirika, è dâlem dhahir sampèyan, wal ghina, bân kaya, bihi, kalabân Allah, anha, dâri ta'at. Bi alla tarkana, kalabân ompamana ta' condong sampèyan, ilaiha, dâ' ka ta'at, fi naili matlubika, è dâlem ngaollè ponapa sè èsoppèrè sampèyan. Wa taghibu, bal ta'allaqa, bahkan aghumantong qalbuka, atèna sampèyan, bi maulaka, kalabân Pangèranna sampèyan, wa taghibu, bân ghaib sampèyan, an kulli syai'in, dâri sadhâjâ sèttong-sèttong siwa salaèn Allah, fa'lam, maka onènga sampèyan, annahu, sasongghuna Allah, qad asbagha, ongghu nyamporna'aghi Allah, 'alaika, atas sampèyan, ni'amahu, dâ' ka nè'mat Allah, zahiratan, halè nè'mat zahir, wa hiya, dhinèng nè'mat zahir, tilka ta'at, ka'dinto ta'at, wa batinatan, bân nè'mat batin, wa hiya, dhinèng nè'mat batinah, ma'rifatuka, ma'rifata sampèyan, allati aujabat, sè awâjibhâghi ponapa ma'rifat, laka, dâ' ka sampèyan, al-ghibata, dâ' ka ghaib dâri salaènna Allah, para sadhâjâ. Lakar bâk semmo sulit ka'dinto, para sadhâjâ. Ka'ènto lakar, ya, orang-orang tertentu akadhi, bâdâ akadhi ka'ènto para sadhâjâ. Kar bâdâ mangkana, bâdâ ulama, bâdâ orèng ibadah ala sabil khauf, bâdâ ala sabilir raja, bâdâ ala sabilir ridha, ada ibadah sabilil mahabbah. Kora senneng ta' bhuto pan-ponapan. Kora abâ' ngabulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ka'ènto lakar bâk sè mamelarat, Ustaz. Bâdâ tingkatan-tingkatan khusus ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ustaz. Karena kita mon bisa jangan terlalu banyak kepentingan ibadah ka Allah, bângona ibadah ka Allah mon bisa kan saka'ènto. Kan saka'ènto. Allah lebih onèng. Mangkana, "Athi'ni fima amartuk, wa la tu'allimni ma yuslihuk," dhâbuna Allah. Bân la pata'at ka sèngko', jhâ' la-bâlâ apa sè kabhuto bâ'na, ta' Allah tao maksoddhâ. La ka'ènto, bâdâ hadis kadhi, "Athi'ni fima amartuk." La ta'at bâ'na ka apa sè parènta sèngko', "Wa la tu'allimni ma yuslihuk." Bâ jhâ' kabâlâ, ta' osa kabâlâ ka sèngko' apa sè dhâddhi kabhutowanna bâ'na, sè dhâddhi sampornana bâ'na, ta' osa kabâlâ. "Inni alimun bi khalqi," engko' tao dâ' ka kabhutowanna makhluk, dhâbuna Allah. La ka'ènto para sadhâjâ. Biyasana ma' kita èpènta bân para sadhâjâ, pagghun bân Allah pagghun èraksa, pagghun èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kabellâsan, kasampornaan, la ka'ènto. Sanaosa ta' èpènta para sadhâjâ. Mungkin saka'ènto bisaos, ya, ka'ènto pon pembahasan laèn ka'ènto, ka'ènto. Sakonè' jhâ' ka'ènto, ka'ènto. Kita bâdâ sehat boleh. Khairu ma tatlubuhu ka'ènto urusan laèn ka'ènto pon, bahasan laèn. Kan sakonè' bisa sih. Jadi kesimpulanèpon, kita ibadah ka Allah ka'ènto bertingkat-tingkat. Bâdâ orèng sè ibadah ka Allah murni ghura ibadah ka Allah, bâdâ orèng sè ibadah ka Allah ghura nyoprè ridhâna Allah, ta' terro sowarghâna, dhâddhi makè maso' naraka pokok ridhâna Allah ta' masalah. Mon parlo ridhâna Allah, makè sè naraka ridhâ Allah kan dhâddhi cellep jhughân, ta' kèra ngello' ngara pola. Bâdâ orèng, ya, salamet dâri naraka. Bâdâ orèng terro tèngghi dârâjhât neng sowarghâ, ya, macem-macem. Ya, mangkana kita mon bisa usaha kaangghuy ibadah ka Allah sè lebbi bhâghus polè, para sadhâjâ. Bertingkat terros sè lebbi tèngghi polè, para sadhâjâ. Mungkin saka'ènto bisaos mator dân kaulâ, kurang lebbi nyo'on sapora. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dân kaulâ èmot masalah bab ibadah ka'dinto ghi. Ca'èpon ibadahna bhâdhân kaulâ manabi ngarebbhâghi baik tako' ka naraka, baik tako' otabâ ngarebbhâghi sowarghâ, ka'dinto korang langkong ca'èpon. Dhâddhi, anyo'ona penjelasan dân kaulâ masalah bab ibadah sè lebbi langkong ka'dinto. Èngghi jhâlân dâri ponapa ka'dinto? Èngghi sè lebbi langkong ka'dinto kan pola korang langkong anyo'ona sè lebbi langkong ka'dinto, èngghi. Èngghi, saka'dinto. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Orèng ibadah ka'ènto non tingkat ikhlassèpon bâdâ tello', bâdâ ikhlasul muridin, bâdâ ikhlasus salikin, bâdâ ikhlasul wasilin. La manabi ikhlasul muridin ka'ènto ibadahna semata-mata kepentingan ka'ènto. Terro abâ' salamet dâri naraka, terro abâ' maso' sowarghâ. Ikhlasus salikin, abâ' terro jhâjâ, terro tèngghi pangkat è ajunanna Allah, terro ollè ridhâna Allah. La ka'ènto ikhlasus salikin. La al-wasilin ka'ènto ibadah tadâ' kepentingan sakalè, para sadhâjâ. Dhâddhi sè saè, sè palèng bhâghus lakar jhât ibadahna ikhlasul wasilin. Orèng sè mornè ghura ibadah dâ' ka Allah, bânnè pan-ponapa. Ponapa sè èpènta ka sowarghâ bân naraka, jhâ' Allah pon onèng. Mangkana ghellâ' dân kaulâ mator, "Athi'ni fima amartuk wa la tu'allimni ma yuslihuk. Fa inni alimun bi khalqi." La pon tondhu' ka karebbhâ sèngko', pas, ya, ta' osa la-bâlâ apa sè kakarebbhâ'ân, bân sèngko' paham dâ' ka makhluk. La ka'ènto para sadhâjâ. Ka'ènto lakar jhât orèng sè cè' tèngghina para sadhâjâ. Ta' osa nyo'on, "Ya Allah, nyo'on pasalamettaghi dâri naraka. Ya Allah, nyo'on maso' sowarghâ." Ta' osa nyo'on kadhi ka'ènto. Dengan sendirinya, mon semma' ka Allah, mesti ponapa sè dhâddhi samporna abâ' mesti èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ka'ènto para sadhâjâ. Akar tingkatan sè palèng tèngghi sè ka'ènto ikhlasul wasilin, ikhlassa orèng-orèng sè dâpa' ka Allah, orèng sè ibadah murni karna Allah, ghura tahqiqan lil ubudiyah wa qaiman bihaqqi rububiyah, nyata'aghi abâ' sebagai hamba, bân abâ' alaksana'aghi dâ' ka kawâjibhânna Allah, para sadhâjâ. Tadâ' laèn, tadâ' laèn ka'ènto. Tadâ' laèn, ko' sowarghâ, ko' naraka, napa polè, jhât kepentingan sè samangkèn terro kaalemman bân samacemma, jhâu ka'ènto. Ya, ka'ènto. Ya, tapè jhât ikhlas jhughân, kèng ikhlas nomer saponapa ka'ènto, akadhi orèng terro sowarghâ kan ikhlas jhughân. Akadhi orèng terro ridhona Allah, ikhlas jhughân. Tapè sè palèng tèngghi ikhlas ka'ènto, orèng sè ibadah murni karna abâ' ibadah ka Allah, bânnè karna kepentingan laèn ka'ènto. Lo ka'ènto sè cè' malarat para sadhâjâ. Mangkana dhâbuna ulama malarat kadhâ' jârèya. Sè bânnè malaèkat. Pagghun bâdâ kabhutowanna manossa. Mangkana ca'èpon ulama bâdâ sè ngoca'aghi, "Mon pas ta' andi' kabhutowan jârèya lècèk," ta' bisa. Pagghun bâdâ sè kakarep. La ka'ènto. Karna cè' tèngghina ka'ènto. Ibadah semata-mata karna Allah ka'ènto. Bânnè kèng terro maso' sowarghâ, bânnè kèng terro salamet naraka, bânnè abâ' terro ollè jhâjhâ'ân neng sowarghâ paghi' terro tèngghi pangkat, bânnè ghâtèka ka'ènto. Dhâddhi, wah, ibadah tadâ' napa, tadâ' tojjhuwân napa. Ya, ka'ènto. Mangkana la karjhât, ya, ibadah ka'ènto para sadhâjâ termasuk cacadda amal ka'ènto talabul a'wad, ya. Nyoprè ghântè, nyoprè bâlessan dâri Allah. Maghi nyoprè bâlessan, ghân ètarèma bisaos ibadana pon alhamdulillah. Ghân èparèngè hidayah bân Allah bisa ibadah pon alhamdulillah. Maghi mènta ghântè, maghi mènta bâlessan. Dhâbuna ulama saka'ènto. Ghân ètarèma bhâi pon la pojhur. Ghân èparèngè ma'ona bân Allah hidayah pon pojhur, maghi mènta bâlessan. Jhâ' rèng Allah kabbhi sè aparèng hidayana, kakowadhânna, taufiknya. La ka'ènto, maghi mènta bâlessan. Ghân parèngè kenceng kaangghuy ibadah, pon la kalangkong luar biasa para sadhâjâ. La, mangkana dhâddhi cacadda amal, ca'èpon ulama tasawuf, mon orèng ibadah nyoprè ghântè, nyoprè bâlessan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi manabi abâ' ghi ta' bisa torè ghânè' sakonè' ghi ta', ya, usaha ka'ènto. Kaangghuy bisa kadhi ka'ènto. Abâ' ibadah murni karna Allah. Allah pon onèng, jhâ' abâ' tako' ka sowarghâ, terro ka sowarghâ, Allah onèng. Mangkana bâdâ ulama ta' mènta ka Allah, todus sè mènta ka Allah, sè adu'a todus itu. Maghi mènta, yâ, mon. Jhâ' mon bâdâ pagghun èparèngaghi bân Allah, mon jhâ' tadâ', maghi èbhâk-bhâk. Dâ' ka'ènto pas ulama pas pasra dâ' ka Allah. Dâ' ka'ènto. Ta' mènta pan-ponapa, Allah lebbi onèng dâ' ka kita, para sadhâjâ. Ka'ènto pon orèng sè cè' tèngghina, para sadhâjâ. Kita sè biyasa-biyasa adu'a pas ta' ka Allah, ya, ka'ènto. Tapè pagghun-pagghun usaha abâ' sè ikhlas, para sadhâjâ. Mungkin saka'ènto bisaos, la bâdâ sè laèn ngatorè ka'ènto.